қашқар келетін бір қолшан қойыңыз Баткен областы. Қаратты қошқар туғандар, лайкты басамыз. Кәрімәжі. Кәрімәжі чарбасы, менің чарбам. 195 килограмм. Машалла. Қолшан қойыңыз Баткен областы. Дұрыс топы. Қадыр бұл кәрімәжі чарбасы. Рост көргілі. Жиліктеріні қараңыздар туған. 195 килограмм. Баткен облас. 1 метр 2 сантиметр. Бұл ұлыда. 1 метр 2 сантиметр. Следующий кетті. Ошы облас.